Staring at the ceiling, trying Ay insali, Madama kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada. ay insali Dumbay. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo kumaraman sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Meron lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulan na lang tayo magkantaan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang nalamuyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi madadakuhan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay katag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang ginawi tayo mawawala na. Ngayon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulan na lang tayo magkantaan. Naimbang agsapay, ti amin nga dumdumngag, dito 104.7 FM Radyo Sagada. Ti oras tayo po kat 12 minutos, sa kalpasan ti oras ti alas 9. Today is Wednesday, maika sangapulo ken 5 nga aldaw iti bulan ti Abril. Ngaro daytoy ni Gwen ako mapkablao iti amin nga dumdumngeg dito istasyon tayo ket isubli tayo dito tangatang dagiti agduduma nga development programs. Kas ita tinaka-schedule ket daytoy dataku yanan Batawa.
may nga environmental program nga sagot ti Radyo Sagada kadagiti listeners. Ket nga rod agsusublat dagiti broadcasters ti Radyo Sagada nga mangidanon nga rod kadagiti damdamag mainaig iti aglawlaw kastamot iti tungtungan nga sangsangwen tayo amin daytoy tungtungan iti climate change. Okay, so ay tata, kasmantlaang paset iti panang ited ti Radyo Sagada iti usto nga information in relation to climate change. Takasapulan tayo nga labanan, wano kontraan ti nasaknap nga disinformation mainaig iti panagbalbaliw iti klima. Daytoy anya ba ti kunada ti consistent kan programado nga panang iwarnak iti impormasyon nga mistake kasil po iti climate change. Ayan. So, itata, daytoy madama agubat nga inyuswat ti Estados Unidos kan Israel iti Iran ket nakaro nga nang papartak iti climate change. Dayta ti launan ti programa tayo itanga aldaw. Ket ngarud na imbag nga aldaw kapagayam, daytoy latan ni Gwen Makadwayo itanga agsapa. Ngarud kasano a pumartak ti panagbaliw ti klima gapo iti gubat. Numero 1, daytoy massive carbon emissions, wenno nakaro pa ng parwari ti carbon dioxide. May kadwa, ti infrastructure destruction, wenno daytoy pa nakakawas kas pagarigan dagiti pasdek, kalsada, rangtay, ken dumapay. Ken ti maudi, daytoy disruptions of global energy markets, wenno pan nakaburibor ti sangalubungan na merkado ti enerhiya. Okay, so nakarwa pa nagaparwar iti carbon. Anya ti pakabuyaan na daytoy. Umuna daytoy direkta nga itud ti gubat iti climate change. Iti laeng umuna nga 14 nga aldaw iti gubat garud nga inyuswat ti Estados Unidos kan Israel iti Iran ket naparwar ti agarup 5 milyon a tonelada a carbon emissions. Nangat-ngato daytoy a kabibilang 5 milyon a tonelada carbon emissions. Nangat-ngato ko natin nga rod no iti annual wenno ti maparparwar iti may sangatawan ti agarup 80 a pagilyan. O di ba? Naparwar lang dayta iti umuna nga upat nga aldaw ti gubat nga madama dita Middle East. Ilang weeks na, di ba? Nadano nun ti nasurok may sabulan no April 28 ket dumanon daytan nga duwa nga bulan nga gubat nga rud no sa dinno ket nakaro daytoy carbon emissions. May kadwa daytoy 1.8 milyon a tonelada a kantidad tinapuura na fossil fuels gapo kadagiti tinarget dagiti missiles ken drone attacks anya kadagiti oil refineries ken pasilidad ti pag-imbakan ti lana. Maikatlo, iti tungtungan iti direkta nga epekton ti gubat nga madama ita Middle East, iti tungtungan ti climate change, dito'y operasyon militar. Ti lana ang naus-usar dagiti eroplano, dagiti tangke, dagiti barko, kadagiti operasyon militar ket nang inayon iti saan a bumaba nga 5,000 a tonelada ti carbon dioxide. So carbon dioxide everywhere gapo ditang rod madama nga gubat. Ken may kapat daytoy pa nakakawas dagiti pagtaengan ken pasilidad ti infrastruktura, no? Nang iparang daytoy iti agarup 2 milyon ken upat nga gasot aribo 2.4 million tonelada nga carbon emissions. May kalima daytoy tungtungan ti black rain nangisit nga tudo
ken nakaro a polusyon. Dagiti airstrikes kadagiti oil depots iti syudad akas iti Teran nangited iti black rain. Nakaro a kombinasyon ti abo ken chemical amang dadael iti daga ken danom. Syempre, adapay ditong tungan iti salunat dagiti umili. May kainam, dito pa nakatunaw ti glaciers. Anya ba dagitoy glaciers? Dagitoy kat igante a bloke ti yelo. Napartuat iti uneg ti mano alibo at tawen. Agit ito daytoy ti panaglamiis. Anya iti haan lang nga iti tao no dikat iti sangalubungan. Kadawyan, mabirukan iti Northern Hemisphere. Wano amyanan apaset iti lubong dagitoy nga glaciers. Kat dagiti abo nga rod an naobserbaran an naitayab manipod ditoy Middle East din mano ni Afghanistan, ijay China, kan uray ijay Russia, kat manipod kadagitoy dagarod mapupuoran nga oil refineries kan infrastructures. Kat nagbalaag dagiti scientists nga no agdiso dagiti abo sa jay glaciers kat mapapardas ti panagtunang dagitoy gapu ta makaluban nga rod dagitoy nga ice ket bumaba ti reflectibilidad dagitoy nga glaciers. Ket nasawen apo DJ kabailan dagitoy igante nga bloke ti yelo amang absorb iti pudot ket naganan saan ko mga ma-absorb ta i-reflect da na ipasublida DJ pudot ket maikat. Di ba? No na ngisit no dark dagiti colors ket nalaklaka nga ag-absorb iti pudot. No puraw wenno yellow dagiti badbado ket at dati kabailan nga mang reflect no mang ipabalik mang isubli iti pudot. Haan na nga i-absorb. So yan apo yung direkta nga kagagapo no apay nga tigubat iti madama dita Arab region ket mang papartak iti gubgubaten tayo matlaeng nga climate change. May kadwa, ti sangalubungan a panagbaliw iti enerhiya ken ekonomiya gapumet lang ditoy nga madama nga gubat dita Arab region. Krisis iti enerhiya haan nga may libak dayta po as in amin tayo apektado para tayong naisama diyan sa gubat uray no kano tayo nga at least kada tayo ket pang ekonomiya nga krisis ti gubgubaten tayo sangsangwen tayo dita Arab region ket yun nga adati adu ti matay nagadu ti madadael amin dagiti pangkabiyagan ken sanikwa ket madadael. So anyway daytoy krisis iti enerhiya daytoy panagsardeng dagiti oil tankers nga dumalan wenno dumalyasat dita Strait of Hormuz nga critical kunada iti sangalubungan nga choke point para iti 20% nga supply ti lana ket nang ited iti panagngato haan lang nga panagngato no diket nakaro nga panagngato iti presyo ti lana no sa dinno ket linmampas iti global market iti $100 kada bariles. Gapo ditoy ngumato ti panagsanggir iti carbon. Iti fossil fuels. Daytoy energy shocks ag resulta kadagiti baro a panagdrill, baro nga panagbirok, baro nga panagpatakder iti fossil fuel infrastructures. Mabalin nga agpatibker ti pasamak ti panagdependente pagsanggir iti carbon para iti sumaruno a henerasyon imbes nga mapapaspas daytoy kunatayo nga green transition. Iti green transition apo diba daytoy ket dijay panang ibaw-ing kuma ti sangalubungan kadagiti pagtaudan ti enerhiya nga saan nga nakasanggir iti fossil fuels kas iti lana. Mano kadagitoy ket kas iti biofuel wenno solar energy. Ayan. So ano pa ang epekto nitong madamang enerhiya crisis kan economic crisis nga inyanak nga ro daytoy gubat a mapaspasamak dita Middle East. Iti tungtungan iti reconstruction pangmabayagan
nga panagbangon manen dagiti ili nga naapektaran ket in patarus dagiti eksperto nga daytoy panag-rebuild ket makaited iti panang iparapang panang irwar manen iti nayon nga carbon dioxide. Ito 80 to 150 million a tonelada ti carbon dioxide ti sumaruno nga 10 nga tawen ti kunan dagiti eksperto nga mapartuat gapu garud ditoy reconstruction. Yan. So dagita apo ti kagagapu in relation to economic and energy crisis nga manayunan pay ti madama nga problema kasilpo iti panagbalbaliw ti klima. Ken iti may katlo daytoy Arab region ti nakadadaol ti ecosystems gapo iti madama garud nga gubat nga inparubuat Estados Unidos ken Israel iti pagilyan nga Iran sa dinukot na iramanen ti nagadun nga pagilyan iti sangalubungan. Ayan, so anya daytoy itsuran ti ecosystems nga madadael. Number 1, seguridad iti danom, dagiti atake kadagiti desalination plants, dagiti planta nga maususar iti Middle East nga mangikat iti asin kadagiti danom tapno mabalin nga usaren ti households, mabalin nga usaren ti industriya kas daytoy panag-atake iti planta sa Keshem Island ken dumapay a pasilidad ti danom ket mabalin nga mangdadael iti kangrunaan a supply ti danom para kadagiti minilyon nga tao iti region anakaron ti problema iti danom. No problema tayo diti sagada ti tungtungan ti danom ay nako walang sinabi sa itsuran ti krisis ti mainom nga danom sa Middle East. Amukmet niya kapagayam nga amin tayo kat agis scroll iti social media pages. Makita tayo nga aglalaban dagiti uubing agiin nagawda para laeng iti maysa nga tasa tinadalus nga danom nga inumenda. Kas kakaro ti krisis ti danom dita Arab region. May kadwa, daytoy panagkawas ti karayan ken baybay. Dagiti limned a barko ken atake kadagiti pasilidad iti ports iti Persian Gulf ket nangiparuwar ti lana. Dagiti oil spills ken dumapay a pollutant ang makadadael nga talaga. Syempre madangran ti marine biodiversity, di ba? Ken dagiti pagkalapan marine biodiversity anya ti kayto yung sawen dagiti corals nga pagyanan dagiti ikan paganakan dagiti ikan dagiti algae ken mga mulmula iti baybay dagiti dumapay nga ikan pasayan ken dumapay nga ayop amin dayta maapektaran. In short, adda epekto na metlaeng daytoy madama nga gubat iti tungtungan iti seguridad ti makan ang magapo iti danom. Okay, so dagita apo, dagiti mabalin tayo nga ibingay itang agsapa, kasilpo iti epekto ti madama nga gubat ita Middle East nga garud in parubuat iti Estados Unidos ken Israel iti pagilian nga Iran iti Pebrero 28 nga ingana itaket agtultuloy. So kuna tayo itata talo nga puntos ti negatibo nga itud na daytoy iti tungtungan iti climate change. Ngarud anya dagiti makunkuna itatay kasano apo martak ti panagbaliw ti klima gapo iti gubat. Numero 1, massive carbon emissions wenno nakaro a panangruar iti carbon dioxide nga direkta ang magapo iti gubat. May kadwa, daytoy infrastructure destruction wenno panakakawas kas pagarigan dagiti pasdek, kalsada, rangtay, ken dumapay. Ken ti maudi, disruptions to global energy markets wenno daytoy panakaburibor sa ngalubungan na merkado gapo iti madama a krisis ti enerhiya.
So dayta apo ti mabiit nga panang ibingay tayo no anya ti epekto ti madama a gubat ken anyaman nga gubat daytoy met laeng ti agbalin nga effect na iti tungtungan iti climate change. Daytoy madama nga napartak nga panagpudot iti temperatura iti sangalubungan nga mangituntunda iti nagadu nga problema iti salunat iti aglawlaw, iti rekurso, ken iti panagbiag, dagiti tattao. Naimbag nga agsapamanen iti amin nga dumdumngeg, iti 104.7 FM, daytoy ni Gwen, anang ipadanon, iti topiko tayo para ita nga agsapa, iti tungtungan, ti datako, yanan batawa, ken iti climate disinformation campaign, ti Radyo Sagada. Ti oras tayo apo, 30 minutos sa kalpasante oras ti alas 9, ita nga agsapa. Handa kami iba't bati, stay with us. Taadupay dagiti liwliwa, kastamot dagiti panangipadanon ni ti damdamag ken public service announcements ita nga aldaw ken iti sumarsaron umatlaeng. Antabayanan makadwayo iti tangatang ni partner Simbay.